Nahulog na sa kamot kan otoridad ang rank 10 most wanted person sa Masbate. Makalihis na mga corner sa pigkasar na Manhunt Charlie operation sa Banwaan nin Mobo. Alas 9 nin aga kaining Pebrero 2. Pigbisto ang suspect na si alias Boy, 29 anyos, construction worker. Asin residente kan barangay Umabay Interior kan nasabing Banwaan. Susog sa investigasyon, inireklamo ang suspect kan sa iya mansanang kapamilya, huli sa panlulugo sa sadiri niyang pamangkin. Enero 15 ngunya na taon kan ibabaan mandamiento de aresto kontra sa suspect ni Honorable John Martin Hausese kan Branch 48 5th Judicial Region Masbate kung sa intulos na nagkondusir nin operasyon an kapulisan para maaresto ang suspect. Alam niya may kaso siya, pero yun nga, nag-ano muna siya dito sa Baang, Barangay Baang. So nahuli natin siya sa pag-uwi niya sa matuto silang malaman nila na yung ginagawa nila is against the law and siyempre, batas yan. Kahit saan sila pumunta, mahuli pa rin sila. Nasa kustudiya pangunyan kan Mobo MPS ang suspect na nahampang sa kasong rape na mayong rekomendadong piyansa. So siguro po sa mga kababayan o sa mga nanay, lalong-lalo na doon na karamihan is nangyayari yan sa loob ng bahay sa puro barangay. So iwasan po natin na ipagkatiwala or ipagkatiwala yung anak natin sa even sa mga parientes natin, lalong-lalo na sa kasi yun nga, mga instance na nagkakaroon talaga ng wasyon. So sana bantayan natin yung mga anak natin, paliwanagan natin. Pigpasairarong naman sa kaunselingan biktima sa tabang kan Mobo Municipal Social Welfare and Development Office. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.